Долган омук түөлбэлээн олорор Саха сирин биир уһук сытар нэһилиэгэр Үрэн Хайа бөһүөлэгэр киһи кэллибит. Бу бөһүөлэккэ балтараа тыһыынча кэриҥэ киһи олорор. Үксүн таба иитиитинэн дьарыктаналлар уонна олохтоох дьон промышленноска алмаас таах анаабыр тэрилтэҕэ үлэлииллэр диэн манна этэллэр. Бүгүн биһиги бу нэһилиэк олоҕун-дьаһаҕын туһунан билсиэхпит. Красноярскай кыраай диэкиттэн бу хаатыҥка диэкиттэн кэлбит турахтаахтар хураҕа буолбут өбүгэлэрэ тиилэринэн тээтэлэрбит ийэлэрбит. Ото биһиэттэр буолахсыйааччылар иннилэринэ эмиэ хастаан бу пилиэмэ кэлэн үөскээн туран ааспыт ирэ бадьыгынан. Ира уҥуохтары курдук аатынан көмүүлээхтэр атынан харайыла. Я так биһигин онон эрэ билэр. Олорун отто бу биһиэттэрэ кэпсээннэн урут ыарын кэлэр, дьиҥинэн көстөн кэлэр диэн кэпсээтилэр. Уган илабаабыгар киирэн кэлэн. Оннуктарга истэллэр эбит. Маҥнайгылара. Диэн. Онтон кэннигэр биир киһини хааллара бу ураһа курдук маннык дьиэ отто олороллор эбит урут тордох. Оннукка биир харайааччы киһини. Оннук эстилээ билиэмэлэр ити уҥуохтара элбэхтэр. Ити холобура хатыгыттан дьиэтэ хахаларта кэл буолуохтаах ити күнтэн Хаҥалас дьиэгиттэн манна ити ханыгыттан дьон күөллэр баалар хатыгыттан дьэ ол аата ол дьиэгиттэн кэлэ дьиэбиттэр была историята чэ ырааппат Хаҥалас диэкиттэн тыгынтан хоппут дьон эмиэ кэлбиттэр онтон эмиэ кэлэ сылдьыбыттар быһыылаах дьиэгинэн эрдэ эрдэ быһыылаах быһырдар ааттарынан туохтаатым Инилэ үөрэтэр киһи билиэтим. Былыргы үйэҕэ бөһүөлэк туох этэ үрүҥ хайа бөһүөлэгэ аанньа турла биир эмэ дьиэ ураһа дьиэни кытта биир эмэ оскуола оскуола тутуута баар этэ мас тугунан ото Маннааҕы маһы кэрдэннэр, анаабыр маһы кэрдэннэр, аллара уһааран аҕаланнар оскуола туппуттарыгар. Онно аҕыйах оҕо үөрэнэр эбит этэ. Уопсайынан төрөппүттэрим тыатааҕы дьоннор этэ. Булчуттар, табаһыттар үксүн булдунан дьарыктанар этэ аҕам. Миигин үөрэх сааһым кэлбитэ. Ото киллэр, киллэрэн иһэннэр, оскуолаҕа киллэрэн иһэннэр бу оҕо кырдьаҕастара кыаммат буолан эрэллэр. Ээ, то кырдьан эрэллэр дьонноро. Чатта табалыыр киһи да суох этэ. Ол табаны көрдөрөөрү хаҥаары ол бу араас биричиинэнэн үөрэккэ киирэн истэхпинэ туохтаах ааспыттара. Ол аҕам быраата онно сэбиэттиир этэ, сэбиэт уурата кээспиттэрэ тохтоо. 10 сааспыттан ылата дьэ ол тыа үлэтигэр бултааһыҥҥа, балыктааһыҥҥа, кырсалааһыҥҥа аҕабын кытта сылдьаммын үөрэммитим үлэгэ. Уона 15, 16, 17 ааспытта дьэ булчут буоламмын итиннэ туохтааммын үлэ үлэни уопсайын таптааммын хайганаммын эҥиннээммин оскуола эрэ саҕа эрэ онно кээспитим үлэни таптыыр буолбутум оттон уон үс сааспыттан ото комсомол буоламмын комсомол путевкатынан эҥин илдьэммин үлэлээбитим онно Ээ мин булчут этим. Осын хапҕаанныбын, паастыыбын. Махтал булдунан туохтааччыбын, үлэлээччибин. Илимниибит, балыктыыбыт. Эр киһи курдук сылдьыбыт Эр киһи курдук. Эр киһи тэтим буугуна да барытын оннук гынан буо. Онтон дьуҥҥа үлэлээбитим эн оҕо оҕо кыыс сылдьам. Улахан өттүгэр булка буола барыта. Үрбэ ааспын туолабын. Үрбэ ааспын туоламмын отто ол онно Герой Спирдонов диэн манна анаабырбыт киһитэ. Онно икки ыла постуктаабытым. Постуктаан онтон үлэ-хамнас опытын ыламмын табаһыт ыламмын 61 сыллаахха атын ыстаадаах биригэдьииринэн ыыппыттара. Үлэ бөҕөтө буолла отто дьону Дьону түмэ тардыахха, үлэгэ сыһыарыахха, коллективнай буолуохха, түмсүүлээх буолуохха наада. Оннук үлэлээн бадьыыстаҕа илдьэммин бэйэм уолаттарым ото бэйэбит биир уоллаахпыт этэ төрөөбүт төрөөбүт бэйэбититтэн төрөөбүт биир эрэ уоллаахпыт этэ онтубут армияҕа улууспалаан кэлэн баран тугу үөрэги үөрэккэ бараары строительнай үрдүк үөрэккэ туттарсан баран балык балыктанаары илдьэн анаабырга ууга өлөн турардаах это моторун илдьаннар ол дьэ авиаҕа улааппыт диэммит отто биир кыайыыттыппыт эрдэ бу мин аймаҕым этэ онтон төрөөбүт икки уол бааллар сиэннэрбит онтон бу бу киһи быраата ити аймахтара ити бэгэһээ эн төрдүс ыстаадаҕа сылдьыбыт сиргит ити убайдара Роман Дмитриевич диэн манна Директор дьиэлэр билигин. Ол баар биир уолбут, улахан уолбут. Үрүҥ Хайа олохтоохторо биир дойдулаахтара Илья Константинович Спиридонов аатын тумус туттан иннилэригэр укталлар. Илья Константинович табаһыттартан биир бастакынан социалистическай үлэ геройа үрдүк ааты сүкпүтэ. Биһиги ытык киһи кыыһыгар Анна Ильиничнаҕа ыалдьыттыыбыт. Кини буоллаҕына үлэтин хитиһиитэ үчүгэй буолла. Былаанын толорор, ол таһынан эти туттарыыта хаачыстыбата үрдүк. Табатын уойуута. Государство эт туттарар буолбуттарын кэннэ. Постоянно киниэнэ бастыҥ хуортаагат буолар. Оннук уойуулааҕан хуохтаа көрдүк. Редко бааран. Ону үлэ хаачыстыбата буолла. Табаны үчүгэйдик көрүү-истии. Ытынан буолла туттаргын бухатын бабар этэ оччолорго. Кыайан һааскы бириэмэҕэ ити туохха от хаҥа бытыгырыырына табан кыаллыбат буолла барар ытыы сыыһа сыа хомунааччыбыт этэ бу хатыы уту ыттатааччыта охтугут төрүүрүн бириэмэтигэр имиччи Тоҕо ыт хайырый үргүтэр да? Ыт ити төрүүһү тартабалар эҥин үргүтэр ба. Ол иһин. Оскуолаҕа далгаан таҥаһын аан бастаан тигэргэ үөрэппиппит оҕолорго. Ол гынаммыт хитистибит эн это онно Учууталлар ол түһэрбит этилэр оннук маастар туһугар. Ол иннинэ мээнэ таҥаһа тигэппит илии таҥаһа. Онтон ити былыр олох былыр диэххэ. Биһиги син биир таҥаскыт эмиэ инник оҕуруоллаах эбит да? Редко баар киһитигэр баар. Ол оҕуруо хантан кэлэр эбитий? Ити оҕуруо мин өйдөөтөхпүнэ Красноярска диэкта кэлэр. Эмээхситтэр ити чагылкай оҕуруо баар буусай диитилэр ааттааччылар. Ону буусы диэнтэн буусай дииллэрин дии санаабыт. Ийэм инньэ диэти буусай оҕуруону тиктээччибит дии. Хындааска диэхиттэ ити Красноярскай кыра диэхиттэ кэлэр эбит ити атыыһыттар. Таҥнар таҥастара да үксүтэ атыыһыттартан таҥналлар бу атастаһан. Ону-маны атастаһан. Түүлээҕи иһин да? Түүлээҕи иһин. Бу дойду да диэкиттэ хаһириттэ. Отто кинилэр былыргылар ойуулууллар эбит таҥастарын, хокуйдарын таһынан кэтэллэр. Бу манна истэригэр арбахас диэн баар, ойуута суох. Тугут тириитинэн тиктэллэр. Онтуларын үрдүнэн тугу хокуйу кэтэллэр, онтулара ойуулаах буолар эбит. Хокуй диэн сону таҕытта? Маннык үргүдьү кэтиллэр, бүтэй таҥас. Анна Ильинична эмиэ чоҥҥо үлэлээбит киһи быһыытынан барыны бары кыайа-хото тутар. Норуот маастара буолары ситиспит уран оҥоһуулаах, төрүт үгэһи тутуһар таҥаһа-саба кэлэр көлүөнэҕэ тиэрдэр үрдүк суолталаах. Былыргы ньыманан тигэр буолан, билиҥҥи кэм истиҥниҥнэрэ элбэххэ үөрэнэр. Истиннин киһи буоларын быһыытынан долган омук оһуорун мандарын билэрин буолуо. Дьэ онно бу хаҥа үчүгэйдик киирэн эрэбин. Итиннэ буоллаҕына ким Савинов Анатолий Иванович кинигэтигэр олоҕурам. Кинини үчүгэйдик үөрэтэ сылдьан билигин. Оһуоругар бичигигэр таҥаска туттар тэрилгэ тус-туһунан барыта оһуордар. Туох диэхпиний? Үксүн долгаан омуга буоллаҕына туохха дьэрэкээн ойууга туохтанар дикини дьүкээбил өҥүнэн диэн батыһан. Ону тутуһабыт. Онно билигин буоллаҕына кэнники бириэмэҕэ дьоннор үксүн баа туох курдук тутталлар. Наһаа яркайдык тутталлар. Барыта бат циническэй таҥас курдук буолан хаалла. Традиционнайбыт. Оннук көһөргөн. Ону буоллаҕына мин кэнники туохтарга баҕа санаам диэн уруккуну көбүтэн ба тириигэ этэргэ дылы туттар тэрилбитигэр таҥнар таҥаспытыгар традиционнай үксүн киллэриэхпин баҕарабын. Ону үлэлэһиэхпин. Традиционнайбыт буоллаҕына чисто оҕуруоннан вышивка уонна туох табабыт бытыга уһун мүйэлди диэн бар маннык уһун туоҕа түүтэ онон манны хинньэлээн тиги ону киллэрбит киһи диэн баҕана Те бу аҥардас бэргэһэҕэ буоллун ту бу аныгылыы бу вышивка илииннэн тиги манна буоллаҕына биһиэхэ эбэһээт бу табаҕа традиционный туохпут таба буо таба иитиитэ онтубут хаамыта иһин биир баар уонна бу тыҥыраҕыҥ бу маннык уоруутунан бу оҥоһуллар бу ылыллар ойууланар Долгунуйун буолбатах дии муора долгунуйун О тыҥырах дииллэр дьэ былыр былыр тыҥырах тыҥыраҕы маннык ууран ойуулаан дии тундра хэбэккитегин диэн тундра хэбэккитэ диэн дьэ бу розетка диэн ааттыыллар ону мин көрдөхпүнэ бу хэбэкки курдук Бу бу манна бу ойууланар. Бу бизнес инкубатор онно арыйбыттар компьютерлаах. Конечно, условия начуй. Манна барыта ба уоккун даҕаны, туоххун даҕаны барытын бэйэлэр уйуналлар. Киирэн гына арендаҕын эрэ төлүүгүн да. Үчүгэй диэн оннук. Эдэр ыччаттар бу маннык үчүгэй дьиэҕэ киирэн үлэлээбэттэриттэн мин хайыыбын. Бэлэм дьиэ баарыгар. Дьиҥинэн үлэ миэстэтин арынар киһиэхэ наһаа үчүгэй. Үрүҥ Хайа бөһүөлэгэр бу 2019 сыл олунньу ыйыгар саҥа кулууп тутуллан үлэҕэ киирбититтэн олохтоохтор олус үөрэн сылдьаллар. Манна бары условия барыта тэриллэн турар. Уонна билигин иһиттэхпинэ бу Вокально-инструментальный ансамбл ырыата тойуга доҕуһуола иһиллэр. Бу Элден диэн ааттаах музыкальный-инструментальный ансамбл онньу төрөбүгэ кэллибит. Элден диэн сахалыыга тубарсан сахачыкээри диэн ааттаах. Манна араас идэлээх дьон түмсэн киэһэтин сынньалаҥнарын ырыа тойук доҕуһуолугар уонна музыка алыптаах эйгэтигэр ыытарын атаараллар. Билигин кинилэри кытта билсиэххэ. Мин буоллаҕына дизельнэй электростанцияҕа үлэлиибин. Үрүҥ Хайа дизельнэй электростанциятыгар мастер по ремонту электрооборудования диэн. Хаһаҥытын оонньуутуй манныкка? Ото бу манна оонньообутум ыраатта. Аҕыс сыллартан оонньуубун. Нар гитараҕа оонньуубун. Нар гитараҕа оонньуубун. Тугун сөбүлүүгүн? Ото бу музыкатын, гитара тыаһын, осыанан кини Бу гитараттан, гитараттан элбэх хахалы ырыалар айылыннылар диимин этиэхпин баҕарам. Бэйэм Бэйэм ыллыыбын, ырыа айабын. Хайдах ырыалар айаҕыный? Это мен основном бу хоту дойду төрөөбүт дойдум туһунан ырыаларбын айабын. Мин бу Долган культура киинин директорабын. Дьэ бу очоҕуна бу дьону түмэр дьон арааһайан буолуох киһи. Мин салайабын 2014 сыллаахтан урукку урут аҕон сылларга тэриллибит вокальнай инструментальный ансамбль уолаттарын хомуйан 14 сыллаахха эмиэ хаттаан обновляйданан аппаратура булан бу оонньуубут бу түбүгүнэн Аппаратуратын хантан ыллыгыт хайдах буллугут? Аппаратурабытын кырдьык бастаан ыларга үрдээх ыарахан этэ. Бу аныгы 21 үйэҕэ киирбиппитин кэннэ ол иһин буоллаҕына туруорсан улууспут администрацията көмөлөһөн уонна Министерство культуры өйөөн бу аппаратурабытын хайаатыбыт, ылбыппыт. Онтон араас идэлээх дьону түмэр хайдаҕый халайаччы киһиэхэ? Билигин була олоро урукку курдук сэбиэскэй былаас курдук буолбатах. Дьону түмэргэ сүрдээх ыарахан. Гынан баран бу манна биһиги бу уолаттарым сүрдээх творческай уруккуттан айымньылаах дьон буолан түмсэллэрэ наһаа ыарахана суох. Биир кэмҥэ сүбэлэстибит даҕаны түмсэбит үлэлэрин быһыган үксүгэр наар киэһэ үлэ бириэмэтэ кэнниттэн киэһэ хойукка ылла бэлэмнэнэбит. Мин сварщикпын манна. Билигин манна бу долгаан туугар бу манна сантехникынан сылдьабын. Ыарахан үлэһэ дьэрибиккин Оттон манна сүүрэ кататта манна бэйэбит Сергей Васильевич ыҥырдаҕын эрсиллэбит занимайся. Урут отто биһигини Болеслав Михайлович Спиридонов диэн баар этэ. Кини тэрийэ сылдьыбыта. Аҕа сылларга аҕа алта сыллартан. Онтон тохтообуппут. Ол кэнниттэн Сергей Васильевич кэлэн баран, хотучча сыл буолан баран, бу тугу восстановигын бу уолаттарбытын хомуйтаан, ханяан, оскуолаттан аппаратура улассаан, бэйэбитигэр суох этэ бу манна. Барабааммытын тугу мантыбыт. Онтон бу кэнники бу кулууппутугар бу хаҥа кулуубугут хаҥа туох аҕаллар, аппаратурабыт барыта хаҥа, маннааҕы тугунан. Туруккубут оттон оннук маннык Аппаратураҕа улаханнык наһаа көмөлөспөт этилэр оройуоннарбыт даҕаны. Бастаан тэриллэрбитигэр барыта маннык тазиктар, тел туохпут телерка, пионерскай барабан, тириини маннык тиирэ тардан оонньуур этибит бэйэбит барабааммыт оннук этэ. Уопсайынан. Билигин оттон чыска диэххэ Урукку курдук буолбатах. Уруп барыта тириини тардан, ханяан. Онно музыкальный да сулуппут да туохпут да хуах, маннык меня охсон көрөн тыас таҕыстын диэбит курдук этэ. Дьон herге herгиллер этэ үчүгэй ол баҕас. Тоннук гитараларбыт туохтарбыт. Уонна океан диэн туохха холбоон, гитара холбоон усилитель оҥостор этибит. Аппаратуратта уота урукку кэмнэргэ вообще. Оннук оттон кыра бэйэбит слухпутунан самоучкаларбыт. В общем, манна ким даҕаны профессия тоһдьоммут. Оператор ГСМ алмазына бараға бердик. Онтон дьэ бу инструмент ансамблга хаһыҥҥыттан кыттаҕыный? Мен школа аттар. Bir kaska oynayıp biliyorsun. Он işte bu кабырылаагырта почти бир көрөр оскуолаҕат. Бу тэриллибитэ эдэр хаскытын санатыр бу. Аннык ба. Бир ол ырыаларбытын ыллыыбыт почти. Бир ахтан кэллэхпитин ыллыыбыт ол ырыаларбытын. Бэйэбит эбэм биэрэбит суруйан хайа аҥарыалары репертуарбытын эбинэ таары. Твой манна миллыгы? Хара туохта хаҕалныгыттан бастакы бааттыбыттан урда суох кулука хоноочу эргэ кулугарда хоноото асырда айырын талкыйалар буолаттар аңа тэриллэр Тугун тухан югун ямында? Мен ох инструментга бухайн туохта. Ыллаччы солист. От эн бэйэҥ ырыа булан диччо. Ырыа Туох туһунан ордук хоһуйаҕын? Ата тундарам бэйэм дойдум. Үксүн. Манна бу Нам улууһуттан кэлэммин күтүттү кэлбитим бэйэм. Кэлээт даҕаны манна уһанар этим. Бастааннаар уһанынан дьарыктаммыт. Манна бу дьиэ тутуута буоллун, объектар, бэйэм туохтартан соцобеспечениеттахха көмө харчы көрдөөн эмиэ установка ылан игиннээн манна бэйэм уһанар этим. Оһуор, остуол игин диэбит курдуктарынан дьарыктан айдыбытым. Бу Сергей Васильевич көҕүлээһининэн бэйэтэ гитара оонньуур үһүгүн там урут ырыа диэбиккин иһин диэбит курдук туохтаан ыҥыран ылбыта бу дигинэн туохха кэлэҥин биһиэхэ көх-нах буолаҥын аҕайаан да эрэбит билин эдэр ыччаттары үөрэтиэххэ наада аҕайыахха наада диэн онон кини көҕүлээн манна бу кэлбитим бу кулукка Кулук да була да улахан центр биллаҕай. Бу центры оҥоруутуга хара ааныттан баарбын. Туон сыбаайата түһүөҕүн кэнниттэн үлэҕэ киирбитим манна. Киирээт бу истиэнэлэри тутуутугар бу бу үлэ фронун барытын барытыгар бэйэм кыттыгастаах буоламмын билигин хаһаайыстыбаннай чаас өттүгэр манна үлэлиибин. Уонна бэйэм туохпунан вентиляция уонна бу светооформление көмөлөһөбүн. Үрүҥ Хайа бөһүөлэгэр алмаастаах Анаабыр тэрилтэ баазата баар. Манна республика бары муннугуттан кэлбит дьон олохтоохтору кытта быраатты сыһан олохтоон олус тапсан үлэлииллэр. Биһиги тиийбит күммүтүгэр улахан тимирдэри тиэйэн аҕалан сүүркүү сылдьаллара. Бу туох үлэ барарын билээри тиийэн туоһуластыбыт. Ото бу туох акция Арктика диэн быһылаах. Ол иһин бу металлолом тастараллар. Туохта урукку фабрика тимирдэрэ үлэлээбит ол олоро хайааннар. Көтүллүбүт туохтара осенан объектара тимирдэрин таһабыт. Хантан? Эбэлээхтэн, Моркоҕортон уонна Майааттан таспыппыт. Бу тимири хайын борохуотунан кэлэн Архангельскайга дьэллэр. Хайын навигация кэмигэр. Постоянно был Урут диск топливо таһар этибит, онтон билигин соҕугурус таһабыт. Онно обратный рейс металлолом аҕалар. Сайынын онно кэлэммит күһүн туох таһабыт. Морунна морунна кэлбит Уонна причалыттан баазаҕа Бу улахан тэрилтэ олохтоохтор ситиһилээхтик үлэлииллэр. Үрүҥ Хайа олохтооҕо Степанида Рудых 2013 сыллаахха кухня үлэһитин быһыытынан аан бастаан бу тэрилтэ аанын арыйан киирбитэ. Сыыйа үлэтин сыаналаан, билигин бааза тутаах үлэһитэ буола сылдьар. Биир үксүн эр дьон үлэлиир тэрилтэлэригэр хаһаайка быһыытынан дьиэни-уоту көрөр-истэр. Степанида Александровна дойдубутугар маннык улахан тэрилтэ баара олус үчүгэй. Үгүс ыччаппыт промышленноска сыстан үлэлээн эрэллэрэ үөрдэр диэн астына кэпсиир. Наа үлэмдэ. Отто жи опиһиҥын хомуйабын. Уонна бу территориян хомуйабын. Очо порядок барыта эн илигэр эбит. Мин аха. Холура хас час үлэлигит? Хасырда хаста хаста. Хасырда аҕыстан киһи аҕыска дылы. Киһи хойку Үлэлибит. Уонна хас күн өрөбүллээххин? Ох, без выходных үлэлиибит. Өрөбүлэ. Үлэҕиттэн ордук туохтан дуоһуйаҕын? Ты үлэлиир үчүгэй бу. Үлдьол диэн илдьэбиппа. Манна. Дьэ тугун сөбүлүүгүн ийэ бу үлэҕэ? Манна коллектива үчүгэй. Барыта эрдэ. Отто үлэлиэххэ иһин бу. Ин биир дьахтар да эр киһи үлэтин да дьахтар да иһин биир оҥорор. Уустук буолар аха. Ота кыра уустуктаах. Ону биир үлэ диэн ба түүнэ сылдьаппа. Олохтоох дьоҥҥо бу маннык үлэ миэстэтин таһаарыыларынан туох дьаһаныгыный түспэй? Оттон маннык туох местнайдар ылан иһэллэр үчүгэй. Тэ дьон үлэлээҕэ эмиэ үчүгэй бу. Киһитэ иитэргэ диэххит. Ата олохтоохтор төһө элбэххитий? Олохтоох дьон манна үлэлииргит. Олохтоохтор баарбыт. Хаспыт икки. Тэһин баарбыт дьэ үлэлииллэр. Дьобоскуола хас оҕолооҕуй төһө бохолугуй? Та билиҥҥи туругунан биһиги Повыш один 200 оҕолоохпут. Кетигинчэ 15 сылтан агро школанын хайысхатын ылбыппыт. Хайысха буолан биһиэнэ оленеводство уонна рыболовство. Биһиги школа туттан полностью педкадрынан хааччыллан олоробут. Балта учуталлаахпыт. Ону таһынан там младший обслуживающий персонал 60 тахса киһи оскуолаҕа үлэлии-хамныы сылдьабыт. Очо бары предметка барыта учутал тиийэр? Бары предметка барыта учутал тиийэр, толору хааччыллан олоробут. Ол агро хайысхаҕа оҕолор хайдах быһалаахтык кыттыһаллар? Так, агро оскуолаҕа биһиги ахсыс кылаастартан уже профильный үөрэтаан киирэбит. Биһиги оруйун булана Ягысханы кытта договордаахпыт. Ол чэрчитинэн булана биһиги манна оҕолору основа лениводства диэн үөрэтэбит. Уонна үөрэх дьыла бүтүүтэ Ягысхааттан кэлэннэр биһиэхэ манна экзамен тутаннар оленевод третьего разряда диэн удостоверение туттараллар. Очоолох табаһыт идэлээх Табаһыт идэлээх тахсаллар. Ол тахсан бараннар холоро табаҕа өлүү тахсахтарына Минсельхозтан хамнастарыгар доплата эбии көрүллэр. Ону таһынан бу быйылгыттан биһиги оҕолорго квадроциклга уонна снегоходка эми үөрэтэр, барыбааларга үөрэтэри ситистибит. Онно лицензияламмыт гостехнадзортан быйылгы үөрэх дьылыттан уже удостоверение беребит. Хош берди. Онтон өссө бизнес инкубатор бар. Ону таһынан былаана биһиги 17 сылтан школьный бизнес инкубатор дииллиир. Онно биһиэхэ парикмахерская фотостудия, организация праздников, кройка, шитье, охота и рыбалка. Және иһин хайысханан үлэлиибит. Өҥөнү барытын оҥорор дьон эбиккит. Атын кыралаан оҥоробут. Аты үөрэх чааһыгар хаачыстыба түтүөр хайдаҕый? Эги биир кэлим экзамен ыйын түмүгэ. Аты биир кэлим экзамен быта кэнники кэмҥэ жот тобустубут. Оҕолорбут 100% туттаран иһэллэр. Уонна үрдүккэ быйыл биир оҕо Герцен институт турта сабырыктаах Санкт-Петербурга Долган тылыгар, онон учитель учителыгар. Оччоҕуна бэйэҕит кадрга кэлэн Бэйэбит кадрбыт иитэн бэйс алтыһын уже кэлэн үлэлиэхтээх. Бу парикмахерскийга уже иккис сылбын үлэлиибин. Онус класстан үлэлээбитим. Парикмахерскийбытыгар үс киһи үлэлиир. Мин, Туприна Таня уонна Христофоров Прокопий диэн. Ханна үөрэммиккитий? Биһиги учууталбыт үөрэтэр. Анаан үөрэнэн баран түөрт чааска үлэлээччибит. Клиеннэр баар буоллахтарына закааһын. Төһөҕө кырыйаҕытый холобур кырыйар буоллахха? Чүөчэлэри үс мээх биоһоҥҥо кырыйабыт. Чээдьэлэри үс мээх биоһон, түөрт мээх буолар. Модельный буоллаҕына. Мин бэйэм кыргыттар эрэ хайыыбын. Кырыйабын чүөчэлэри. Ото эр дьоннору ким Проня кырыйар. Кырааскалыыбыт алта мөһөххө. Бэйэлэрин кырааскалара буоллаҕына үс мөһөх буолар. Баттах өрөргө хүрбэ, хүрбэ оккуобайтан үөһэ буолар. Ааспыт сылга туохха кыттыбытым бизнес туох диэн олимпиадаҕа кыттыбытым куоракка үһүс турга киирэммин учуутал буолуохпун баҕарабын только бу занятие курдук хаалар бу бэйэбэр хаччы хай өлөрүнэргэ игин үчүгэй. Дьарыктаах буолабын. Дьарыктаах буолабын. Би бу манна оҕолору онньотобут. Бу ыһылтын хаҥдаҕалааппыт. Так, сылбыт сорукпут диэн оҕолор онньотобут уонна бэбитигэр төрөтө парентер атлаарынабыт. Так, оҕолору биир час биир мөһөх болар. Анна субботаҕа онньотоб, неделя субботаҕа, неделя субботаҕа мероприятие болбап боллаҕына. Онно оҕолор түөттүү биэсти буолан кэлээччилэр. Онон аҕыска диэри ньааччы или алтаҕа диэри илээттэҕэ. Оҕолор үөрэн аҕай бараллар мантан. Спорт культура бии таһамай коньюкпут тиқап культура түөр була биһиэхэ хайчаана уохтала диэн фольклорный ансамбллар үлэлиир. Биирин Уохталны Пелагея Ивановна, Хайачааны Ася Николаевна халыйан ыыталлар. Хитиилэрэ үрдэ албах хатаан билигин киһи этэн сүппэт. Оттон биһиги тосунну коньюкпут северный моноборье диэн бар. Онно быйыл эмиэ биир хаҥа көрүммүтүнэн буолар тустууну киллэрэн эрэбит. Тустуу быйыл буллааны Атасыков Тускул Прокопьевич диэн хаҥа эмиэ бэйэбит оҕобут Үрүҥ Хайатын төрүттээх уол тустууну дьарыктаата. Ол курдук быйыл тиийэн Павел Павлович Пинигин бирииһигэр международный турнирга бэйэтин ыйааһыныгар бастакы миэстэ өрөгөйдөөх ылан турар. Онон төһүн Онно бэйэбит билбэппитинэн спортзалга кэллибит. Спортзал сенен бу материально-техническэй базаҕа хааччыллыыта хайдах? Материальнай базан техническэй хааччыллыбыт да бу хоту оройуоҥҥа да. Хоту улууска бэйттэн хаамай ол хоту сытар оскуолаҕа олус үчүгэй. Улуус да өттүттэн көмө баар, республикаттан да көмө баар. Онон үчүгэй хас биирдии класспытыгар интерактивный доска, проектор, компьютер, принтер, аҥа технология барытын киллэрэ атыыбыт. Оскуолабытыгар икки спутниковай интернеттаахпыт. Биир былаан кабинетка, биир учууталларга диэн. Тактан уонна спортивный инвентарь тэтэ калларынан қачын атыыбыт. Биһи манна истэнэбит, нэһилиэнньэтин заказ ылабыт. Ара утуйар спальниктары, таҥастары, бу мойго кэтэри, туохтары араас туохтар хакастарынан ылабыт. Бу билигин хүлүөт буоларгар туох тигэбит Тигэллэр. Хакуй. Тигэлэр Иснербин хөбүлүүгүн да? Атта хөбүлүүбүн ха, алуун манна хадьабын. Хороҕор буоллаҕына станогунан иистэнээччибит, хороҕор куукула тигээччибит, хороҕор тоҥороччу түгүрүк хэптэрэ. Аты билигин тугур Түгүрүк туохтара. Бу маннык курдуктара. Радужный. Маннык. Оҥоройдьон. Долган тыла Үрүҥ Хайа оскуолатыгар факультатив курдук бэриллэр. Нэдиэлэҕэ биир час кылаас аайы. Иккис класстан хаалаан үөрэтэллэр. Ахсыс класска бар. Долган тылын уратыта туохха тириххатый? Ото улахан уратыта диэн буолла лексикатыгар буоллаҕа дии. Бу булаана табаҕа сыһыаннаах бу тыаҕа, тундраҕа сылдьааччы киһилэр үксүн тутталлар аны, аны билигин. Бу поселковай общие употребительные слова үксүтэ сахалыы буолар. Кэллибит, бардыбыт, күн халлаан барда. То тюркский языктар булла дии. Үксэ сахалыы курдук ииллэрэ. Аты бу долган тылыгар ыйдаргыт ырастарыттан уратылаахтар эбит. Тан айылгаттан тутулуктаах буолла дии. Айылгата уратыылаах. Ол иһин тон ыйдар ааттарыгар оннук же эмиэ бэриллэн. Холобура хайдах ыйдар Паскал Паскал диэн халандаардаахтар. Онно буоллаана ити таҥара таҥараларынан сахалыы курдук ти таҥараларынан киирбиттэр уонна буоллаана бу туох диэн хараҥа кыһын ыйа, иэҥээн ыйа, таба миидиир ыйа, холобура бу апрель ыйга ди билигин бу тугуттар төрөөрү тураллар. Бу апрель бүтүүтэ маайга онон билигин таба эмиийэ тахсар кэмэ. Ол иһин буоллаана таба миидиир ыйа диэн. Ыргаттайа диэн баар холобура дии. Таба үөнэ. Ол түһэр элбиир кэмигэр ыргактайа диэн баар холобур. Тылларга уратыта диэн звуктарыгар сытар холобур. Биһи били сахалар была үксүн хотугулуу диэн ааттыыллар дии. Хотугулуу напев диэн ааттыыллар. Онтубутун буллаана звуктарыгар улахан уратыылаахтар холобура хны к хаҥараллар, г буква холобура алфавиттарыгар олох да суох. Ону холобура г буква биир г буква гиннэргэ үс түөрт араастаах иһиллиэн сөп холобура тылыттан били по расположению звуков Холобура айылҕа буолбакка айылга да айылга хорох тылга буллаана ыргакта уже сильно иһиллэрди ыргакта холобура туохтаан хаяга уже хымнаҕастатан иһиллэр холобура бу китинчи 15 сыллаахха лили кэлэрбитигэр лили кэлэрбэр эти хаатанга өттүлэрэ Красноярский край учебниктара биирдии иккилии штука бааллар класс аайытын. Ону бу школа библиотекаря Ирина Платоновна Спиридонова үчүгэй баайтык бартын мунньан улахан фонда оҥорбут этэ. Билигин даҕаны мунньар. Эрээти холобура бу маннааҕы үрүҥ хайа оҕолоро сахатыйыы бардаҕа дии кинилэргэ тылларыгар. Онно улаханнык то күчүмэҕэйдэргэ сүүппүт. Холобура араас-араас учебниктары холбооттооҥҥун биир уруок оҥороҕун. Ону билигин буоллаҕына Институт национальных школ Республики Саха-Якутия көмөтүнэн уонна Алмаза Набара үбүлээн бу сайын учебнай пособияҕа таһаарарыбыт бэлэмнии сылдьабыт улахан проект оттон ити. Биир! Икки! Үс! Үлэһит табаһыт дьону уруйдуур таба бырааһынньыгар бу киирэн кэллибит. Анаабыр өрүһүн үрдүгэр манна бырааһынньык үөрүүтэ-көтүүтэ үрдүллэр көргө курдук бары уруйдай халыы тураллар. Уонна табаһыт дьон табаларыгар олорсон сырганнан айаннаан бүгүн бу үөрүүлээх үтүө түһүлгэҕэ түмсэллэр. Хаас кэллин? Хайдаҕай айан антах? Хайдаҕай? Ато хайдик, ол дика хайдаҕай? Шедик Көмүк Табаларын шеди хүдлер да? Үс одуйун кэлэр. Үчүгэй бу, үчүгэй табалар. Ити уолар иччи туохтуу устачы. Пастура ньуҥута хаайа. Дигиини бэйэм туохтаан аҕаллым. Мин аастым да дигиин кайан барбат. Барыма диди, хайды еді. Атынан табаларын шеди хүдлер да? Бу маннык кыайар ситиһиитэ туох кистэлэҥнээҕий? Хайдах бастыгынаар кэлэҕин? Табаны үөрэтиэххэ наада. Парт наада бу, партуна. Табаны үөрэтэргэ хайда үөрэтэҕиний? Вот, Табам билэм. Кыахтаах таба кыаҕа Таба барыта үчүгэй буолбут. Спортсмен киһи Бу хопо да? Хопо. Манна урар. Урум. Плащ парда. Ага. Бу миэхэ хопо диэн таҥаһы кэтэттилэр. Бу көрүҥү курдук барыта таба тириититтэн оҥоһуллубут уонна бу табаһыттар садаҕа сылдьалларыгар сүрдээх кылаас таҥас. Саамай мантан ордук материал ханна даҕаны суох. Билигин төһө даҕаны элбэх материал баарын иһин таба тириититтэн хопо. Самый сылаас танец буолар. Всех приглашаем на общий хороводный танец балканского народа Хайро. Далган омук төрүт үҥкүүтүн хейронугар киирэн кыттыһан эрэбит. Хейро хаһан даҕаны бу курдук сабыллыбат эбит. Манна кэлбит киһи кыттыһан иһэр диэн өйдөбүл баар. Өскөтүн саптахтарына манна кыттыспаттар. Уонна бу херо диэн нуучча тылыгар күн эргиирэ диэн тылбаастанар эбит. Манна биһиги эмиэ тэбис тэҥҥэ херону ыллаһан, үҥкүүлэһэн иһэбит. Мин Прасковья Карповна Попова диэммин кысада чумулетинен үлээбит төрт чыһыл буолла. Түөрт оҕолоохпун. Икки уолум табаһытты сылдьаллар. Бу бэйэбин кытта бу кыра уолум кытта турар. Улахан уолум эмиэ табаһытты сылдьар. Биир төрдөн чыһыл бу биир ыстаада үлэлиир дьабыт. Билигин даҕаны ыстаадаҕа ыстаадаҕа үлэлиир дьабыт. Тундра эйигин туунан тардарый? О, тундра үрдээн тардар. Табалар көрдүбүт да олох бэйэбит туох бу курдук. Хартыынан да телевизорга көрдүбүт да олох. Ону Табалар дии Табалар түһэбит. Прасковья Карповна, дьэ бу төрүт астаргытын биһи көрөн дьэ туох баарый? Олох былыргыттан кэлбит күн бүгүҥҥэ диэри сиир аскыт тугуй? Ол күн бүгүн былыргыттан кэлбит күн бүгүн сиир ас холобура бастатан туран бу таба муоһа буолар. Бу быйыл хаҥа үүнэн турар бу. Билигин хаҥа таба муоһа түөн хаҥа үүннэ. Ол бу буоллаҕына хепе биһэ тугунан тутут түссүн. Бу бу быһыллыбытынан дьаманы жвачка курдук биһи оҕор дэппитэ сиир аспыт бу. Да? Бу дьоннорбут былыр былыртан эбилэрбит кэттэн кэлбит ас. Бу бастан тугунар ылбыккыт Бу бастан маны түүлээх те ону үтэһэҕэ уоттуу илэн маны кыһыйан кэбиһэҕин оны оны хастааллыҥ даҕаны хыра сиир хиикэйди. Бу бу бэлэм. Витамин диэн бэлэм итини билигин сиэн амтаһыйа син. Дирэ? Ола бу бу сүмэһинэ ынырыктаах мине соны витамина манна хатар. Да, азу бу мин тугун сиэтибини? Эти бүтэн бу үһүмэтин етин göттен. Э, үһүмэтин. Ама миннигэн етин. Онтон ол Маннык уокка кирирбит амтан бар, онна туох эбит. Жвачка курдук ыстан кибиһэр эбиккин. Хардыргаччы Оны бу көрөргө курдук бу биһи табаһыт дьон бу былыр былыргытын табаны табаһын аһаан кэлэбит. Onun бу таба харахтара. Бу харахтар маннык араһаныйдан буһараммыт, араһаныйдан көстәтсин. Бу хараҕын. Бу хараҕа да? Аха, хараҕа. Куттанма хин Эмиэм сайым да. Таба хараҕын сиэн. Таба хараҕа. Ити курдук биһиэхэ Сыа битти олох. Ола бу бол таба иһэ. Бу хараҕа сыа битти. Сыа барыта сыа болар ити хараҕа сабаат. Бу бу Тыл курдук тона. Куотарах диэн аата бу ми иһэ. Иһин таба иһин ырастыбыт чугун ону куотарах. Маны хелейден мин доҥоробут бу хелее бу турар. Мин мин итин хелейден мин оҥоробут оны хелей. Уонна бу биир хаамай туохпут бу бараабын мин туоҕаспыт бу деликатеспит маны хыбай. Таба хыбай хаана уонна бу халыҥ куотарҕана эмиэ ламмыт арааһынайдан иһигит эттэ уабыт ис иһин да уабыт уонна манна халпаһы курдук аныгылыы эмиэ оҥорон сиир. Очоҕос курдук. Очоҕос курдук. Очоҕоһо дигинэн ити. Онно арааһынайдан оҥордоххуна билигин арааһына тем барыта бар. Ата уонна бу буолла халадьыаспыт бу дьэдьиҥнээх эми таба туутан туйахтан оҥоло халадьыас диэн ааттанар. Амсайбытым аха. Амсайбытым. Көрөр буолла биһиги туох даҕаны ордубат табаттан да? Олох туох да ордубат. Барытын сиигин. Барытын сиигин. Биһи олох аата туйаҕа туйаҕыттан тиийэ бу туйаҕа да холобура бу бу халадьыаска буһарыллар. Ол төбөтүттэн бу Оту би иргэ диэн мэйитэ диэбиттэрэ. Бу иргэтэ бу мэйитэ аха. Да? Итиннэ хоркойдан да иһиибит, тустан бараманык тоҥнуу да иһиигин. Ити аныгы туох буолна сиһин билигин уһуктаан иҥнэ иитэххинэ. Тустан тумала. Тустан тумалаан иитэххин. Дуора. Хайдах амтаннаан киһи кыайан быһаарбат. Үчүгэй бантаннаах. Үчүгэй баайбыт. Үчүгэй баҕай. Итиннэ бөбүгэлэр аһаан кырдастара. Ата уонна бу хиилиитэ бу баар. Таба хиилиитэ бу. Маны эмиэ туйаҕыттан Мин силиини сиэбиппит. Сибиэһэйди. Сибиэһэйди буолан сибиэһэй эмиэ. Ал курдук бу кус баар, хаас баар. Табаны билэбит. Барыта. Уонна барыта баар. Бу бу буола бэйэбит өлүүнэн туох моруоскабыт, отоннуут, угуммут. Ата уонна бу балык арааһыттан оҥоһуллубут ас баар. Бу бу буола туох ата? Ыалаһар быара. Ити ыалаһар быара сиикэйдии да сиэккэһин, тоҥнуу да сиэккэһин. Ирбит. Ирбит итээһэ. Дьиҥинэн тоҥон аһаа үчүгэй. Ола минньигэс да минньигэс буолар. Тэбиһими билэр Оттон бу оттон бу баар өссө биир хаамай туох аспыт. Кэрдиилээх. Эһи кэрдиилээх тин аттыр эбиккит Кэрдиилээх тин аттыр. Бу хайын били хаас балыктан бар хатарабыт күн уотугар уонна онтон дьэ маска уһаарабыт биһиги. Манна үтэһэ манна ураһаҕа манна мас тардабыт уонна манна буруолатабыт оһолдьубут. Уонна манна үтэһэлиммит хатарабыт. Онтон олоҕо оһуобай миниастанар, миниасаттанар. Уонна бу билэр көрөр курдук барыта таба истэҕэ. Маны иһэ барыта бу ыалаһартан котлет, барыта бу уостан табаттан оҥолларбыз. Бу кыһыл сыбаакка диэн балыкпыт. Сыбаакка диэн аттахтар. Сыбаакка диэн ээ. Сыбаакка. Сыбаакка, сыбаакка. Бу үрүҥ эрэ хайаҕа баар диэбиттэр дии. Аха, итиннэ баар биһиэхэ күөллэр бүтэр баалар. Даже бу туйаҕын түүтэ хаалба. Бу араас коврик оҥорор мана. Араас ити уллуҥ этэрбэстэр уллуҥ оҥоробут. Бу туйаҕыр баар түүтэ Туйаҕар баар түүтү. Туйам бу, бу манан түүтүлээх дьаллара түүлээх Бу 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 бу. Ким эрэ аатты диэн ааттанар? Щетка диэн аатты. Эһиги? Биһиги шо бу дуо? Аха, щетка диибит отон нуучалыы дэгиттебит аныгы Аха, эһиэнэ рида нуучатымсыйбыт эбитти. Ити курдук те бар. Сөп. Хата манна аспатам сайдым. Бу хыбай хыбай амтайбытым да бу бар итиннэ хыбайын дьэ бу. Хыбай диигит. Хыбай диэн. Хаан буллаҕа дии. Хаан аха бу хаанын бэйэтинэ. Бу сарый да кыратык тохтаабата ыбаҕа соҕус. Манна хай үтүгүт ту? Йоо биир олох үтээбэппит бэйэтинэн оҥоробут. Бэйэтин амтана. Табаны ыыллар ду? Табаны ыан бөҕө бу. Аха, үтүн иһэҕит. Хайын ыаҕабыт аха. Билигин улаханна буолта бу кэнник эдэриччэ улахан ыахпат урут баҕас ыаҕан бөҕө. Хайдаҕы үүтэ? Хойуу ду? О, кып-кыра да буолар хойуу. Вообще улахан чааскынан улахан эрэлан хаамай улахана. Ол биэрэнэн ынах кутулбакка. Ол гына хойуу. Ол гына олох хойуу. Ой сакыраты манна хоххылыта уран баран маны боску кыртыктан хойутна буккен бара хойна олох сүйө Амтанна хайдаҕа үүтүк курдук. Амтана үүтүк курдук олох уларыйбат. Сахардан курдук буолбатах. Ээ, уох оннук буолбатах. Сөп, чэ Прасковья Карповна махтал. Хата кытта ас баҕанам сайдым биле кырыйа бартын сейт. Анаабыр улууһун Үрүҥ Хайа нэһилиэгэр аҕыс ыстаадалаах социалистическай үлэ геройа Илья Константинович Спиридонов аатынан унитарнай тэрилтэ салайааччыта Роман Дмитриевич Туплины кытта көрсүбүт. Роман Дмитриевич, бастан туран дьэ бу эһиги Үрүҥ Хайаҕа хас төбө табаны тутан тураҕытый? Билиҥҥи туругунан бу хааска аагыннар 15 тыһыынча табаны тутан турабыт. Аҕыс ыстаадалаахпыт. Төһө элбэх табаһыт үлэлиирий? Табаһыт биир уонтан тахса табаһыт, чуум үлэһит алта уонтан тахса, уонтан тахса буолар Бу табаһыт үлэтэ тупсарын туһугар, табах санан биэрин туһугар тоҕус условия тэриллэр? Онтон билиҥҥи туругунан хамнаспыт үрдээтэ. Хамнаспыт кыра диэбэппит. Онтон бу хотугу условия олору бу быһыытынан биһиги улахан сүрүн проблемабыт оттук таас чоҕу бэйэбит хостонобут, ыстаадаларга бэйэлэригэр тиэрдэбит, маспытын эмиэ оннук бэйэбит мунньабыт. Онно көрсөбүт сүрүн проблеманы дистопливо тыынатыгар. Манна дистопливо вообще страшный ыла. Онно улахан ороскуоппут, онно это. Абаһаттарга бэйэлэригэр тиэрдэн биэрэбит. Таас эмиэ вездеходунан ыстаалларга тиэрдэн биэрэбит. Онно баар улахан проблема. Тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктанар тэрилтэлэргэ дьиз топливон хөнөрүн арый кыччатыллара буоллар дуу субсидия көрүллэрэ буоллар дуу. Мин билигин ол аҕыс ыстаадабын хааччыйаба буолла көрүүсүнэ. Аны хааскы хараалбытын эмиэ вездеходунан ыытабыт. Муора кытылыгар баар ыстаадаларга бэйэлэригэр барар вездеходунан. Эмиэ ороскуотун уонна дьиз топливаҕа Оччоҕуна үлэ тахсыытыгар бу уматык эрэ улахан кыһалҕаны үөскэтэр. Оннук хоту условияҕа олорор дьон. Ото ити чоҕу хостуубут диэтигит. Чоҕу хантан булаҕыт? Бэйэбит олохтоох уолаттар тиийэннэ хостууллар. Бэйэлэригэр таас чох месторождениялара бааллар. Онно тиийэн бэйэлэрин илиилэринэн кырбыыллар. Отбойный молотогунан буоллун. Таһаҕас тиэллиитэ уматык тиийиитэ хайдаҕый? Кэмигэр тэн кэмигэр кэлэр да? Таһаҕаспытын баалмаатына баар улаханнык көмөлөһөр оройуону кытта. Ол курдук продуктабытын. Хайыҥҥы өттүгэр алмаазына баара сохо урустарынан аҕалтарабы куораттар. Онто кыһыҥҥы өттүгэр бэйэбит тэрилтэбит массыыната баран куораттан аҕалар. Арыт онтон атыылаһан олоробут. Дьокуускайтан. Дьокуускайтан. Ыччат төһө талаһарый бу үлэҕэ? О, бүгүҥҥү туругунан ыччат барыта эдэр ыччат кэллэ. Биир эрэ киһи баара буолуо, биир онтон тахсалаах. Уоннааҕылар пенсияҕа бардылар. Эдэр ыччат билигин 30 аас, 30 аастар табааттар. Онон бу кэнники кэмҥэ хамнаспыт тупсан, эдэр ыччат наоборот кэлэн үлэ көрдүүллэр диэбиттэн даже алмааска үлэлээн бүппүт уолаттар кэлэллэр. Тыаҕа тахсан үлэлиэххэ миэстэ баар диэн туохтууллар. Көрдөһөллөр. Кирбик кыараҕаабат танаабыт эрэ. Бу улахан аҥара уу дойду. Ол иһин туох Ити чэпчэтиитэ диэн техникаҕа көстүбүт. Бу көрөҕүт бэйэбит барыта техника буолла. Ити эрдэппитин курдук эмиэ дистопливобут бензиммит сыаната туох. Үйэни кытта хайдан иһиэххэ наада. Например, спутниковый телефоннар бааллар билигин. Бу ону холбуйар билигин интернет антенналар кэллилэр. Спутниковый WhatsApp, Wi-Fi диэбит курдук. Бүгүн үлэҕэ киллэрэ бэйэбит баҕаһан арааппыт. Билиҥ арайя станцияларын күүстэгэлии тыһыынчалаахтар. Онтон үйэ диэн дьаабы бу. Оннук. Ону үйэни кытта хайдан иһиэххэ наада буолар. Икки устата көнө суох кыһыннаах, аны күнэ киирбэт сайыннаах, алмаастаах кытыллаах Анаабыр эбэ мууһун үрдүгэр олорор олус даҕаны үчүгэй. Манна тохсунньу ыйтан саҕалаан күн тахсан аны бу муус устар ыйга киһи 11-ге 12-ге түүн үөһүн саҕана бирдэ борук-сорук буолар. Дьэ маннык уйары-кэйэри биллибэт киэҥ туундаралаах Анаабыр сиригэр киһи санаата көнньүөрэр, дууһата сылаанньыйар, көрүүҥ, санааҥ барыта кэҥээн хаалар курдук.